قوم هذا السلام كانالنده خيبولا يانلقتاره ular men hizmet dile fazlalığa tanıştıram. Abu Bakır Aula Ayık Aul Respublika Konkursu sektöründe sorular utkarıvın devam ete. Bugün Göyfırda ularga arnalgan maksus sigaralış taqdim etebiz. Ahadir temalar haqqında qıtqasa. Ayık qatın qız gaile eminligi. Qadir Alibayev Qaybullanın dalanlı oğlu. Eskilik xurlıq, ayıqlıq zorluq. Туған түйектен қадірлерек түбек юқ. Еті қыз район телевизион проект бәйгісі. Районыбыда ұзған елда айық қатын проекті старт алды. Район хакимияті, қастарлық қам құрсалау бөлігі, ғайла қызметі білгістері, ерікмендерден тұрған түркім бүті район білемелерін ұрап сықты. Проект Бәлеке Аруслан қолда башланып, яңырақ Әбубәкір ауылында тамамланды. Ошы туралы хәбәрселәребез язмаһында. Хәзерге ямғәтте қатын-қыздар алкоголизмы иди проблема. Эскән қатын, әсәй, ул ғаилә беләһе, балалар өчен зур фәжиға. Буны ошо проблеманы хәл итү буенса безнең районыбызда мақсатлы эш алып барыла. Әйтергә кәрәк, аяҡ ҡатын проекты үткән йылда ғына башланһа ла, был йүнәлештәге эш бер нисә йыл рәттән дауам итә. Яңыраҡ Әбүбәкер ауылында Баймаҡ, Бөрйән, Йылай райондарының аяҡ ауыл конкурсына ҡатнашыусы ауыл вәкилдәре менән осрашыу үткәрелде. Без бүген һеҙҙе махсус рәүештә үҙебеҙҙең әҙме күпме уны бик уңышлы дип әйтеп булмай, ләкин бөгөнгө көндә беҙҙең һөҙөмтәләрен тоябыҙ, шул тәжрибәбеҙ менән уртаҡлашыу маҡсатында саҡырҙыҡ. Беҙҙең районда 2022 йылда айыҡ ҡатын проекты эшләнеп килде. Был бер йыл ғына эшләнеп барған эш түгел, ул күп йыллыҡ эштең һөҙөмтәһе, ләкин бөгөн шул ниндәйҙер йомаҡтар яһайбыҙ. 2022 йыл дауамында ул проект 14 ауыл биләмәһендә лә булып, бөгөн уның 14-нсе нөктәһе. Һәм уны күҙәтеп ҡарап барып, һеҙ үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙ булһа, һуңынан тәжрибә уртаҡлаша шул иҫәптән, бәлки һеҙҙең беҙҙән дә уңышлыраҡ алымдарығыҙ барҙыр, ул турала беҙ ишетеүебеҙгә өмөттәнәбеҙ. Сарала бер нисә йыл дауамында районыбызда башҡарылған эштәр, ҡулланылған алымдар, һығымталар тураһында асыҡ һөйләшеү үтте. Ҡунаҡтарҙа был йүнәлештәге башҡарған эштәре менән таныштырып, бар ҡатнашыусылар етди мәсьәләне сисеү юлдарын эҙләне. Был йәһәттән тамашасыларға эскелектең ғаилә тормошона ниндәй ҡурҡыныс хәлдәргә килтереүе хаҡында ҡыҫҡа метражлы Бойма фильмы, Әбүбәкер ауылының һәүәҫкәр артистары ҡуйған ҡыҙыл итектәр спектакле күрһәтелде. Мына бүгенге көндә Әбүбәкер ауылына шундай матур сараға килдек. Айық қатын деген, оның исеме үк әйтеп тұра инде, ол қатын кеше әсәй бит инде. Әсәй айық екен, дөнья түңәрәк деген таңлата бит инде, балалар бәхетле деген таңлата бит инде. Хәтлем, ни, матур әдерләнгәндәр, илай-илай қараныҡ без. Кинаны ла илап қараныҡ. Шунан әлеге вакытта мына айық тормошҡа аяҡ баҫҡан ҡатын-ҡыҙ исемен оноттом инде. Уға қарап хоқланып отырдық, өзіндә көс тапқан бит инде, ондай көслі рухлы кешілер генә шундай еріп сыға ала бит инде, ондай эштәрҙе, ондай фәжиғәнән ҡотола ала бит инде. Ҡыҫҡаһы, ныҡ матур, ныҡ фәһемле сара булды инде. Был беҙҙең өсөн уҡыу мәктәбе булды инде. Бөгөнгө осрашыуға килгәндә мин ошондай осрашыуҙы ғөмүмән яратам. Теге еңел-елпе генә осрашыуҙар булмаһа, ине шулай итеп күңел төрөнән сығып һөйләшә торған берәй сараларҙы беҙ үҙебеҙҙә лә үткәрергә тырышабыҙ. Яҙыусылар менән осрашыуҙар, сөнки ауыл халҡы баҫылып ултыра бит инде. Ә бында мына бөгөнгө осрашыуға килгәндә беҙҙең минең эстә ятҡан бөтә булған идеяларым бер урынға йыйылған. Мин шул тиклем рәхмәтлемен шулай Хәйбулла районы етәкселәренең шундай бөтә органдарҙың берләшеп эшләүе бында күҙ алдына килде. Һәм улар бүгенге көндә ауылдарда яшәгән ҡатын-ҡыҙҙың яҙмышына битараф түгел, шуныһы ҡыуандырҙы. Хәҙерге заманда донъя мәшәҡәтенә сумып, ҡайһы ваҡыт үҙебеҙҙең күңел торошона иғтибар итергә, уны үҫтерергә онотабыҙ. Шуға ла күңел төшөнкөлөгөнә бирелеү, ҡулға эш бармау төшөнсәләре йышыраҡ ишетелә һуңғы арала. Шул йәһәттән айыҡ ҡатын проекты сектерендә лә белгестәр эш алып бара. Осрашыуҙа психолог менән күнекмәләр үткәрелде. Шулай уҡ сәләмәт тормош алып барған 74 йәшлек Мәрйәм Хайҙарова тамашасыларға физик күнекмәләр күрһәтте. С девочками, с группой семьи, с поддержки Розы Розадны, с прошлого года езжу я с ними. Конечно, я езжу как свадебный генерал, потому что рассказываю им о здоровом образе жизни, как сберечь здоровье. С скандинавской ходьбой хожу с 2010 года. Много очень
преемликов у меня. До сих пор ходила в спортзал, занималась волейболом. На сегодня я перешла на новый вид спорта, это стрельба из лука. То есть в душе у меня проснулись потомки северных амуров. Мин бәләкәй кәмәләкедән бит инде. Дур кәмәлә түгел корабльда йөзләрегезнең рәхмәт кабзатында. Бүген зур ашыклыктар индердегез ошо эшкә. Тип кунактар фикерләре менән бүлеште. Димәк, районыбызның Айык Ҡатын проекты белгестәре башҡарған эше дауам итер, һәм башҡа райондарҙа ла ошо етди мәсьәләгә иғтибар артыр һәм хәл ителер тип ышанырға ҡала. Нурия Байгушна, Илнур Крымғужин, Гүлнәс Сурина, яңылыҡтар хеҙмәте, Әбүбәкер ауылы. Әбүбәкер ауылында яҡташыбыҙ Ҡадир Әлибаевҡа арнап тәүге тапҡыр Әлибай уҡыуҙары әҙәби ижади конкурсы үткәрелде. Сараға районыбыҙҙың төрлө ауылдарынан шағирҙың ижадын белеүселәр йыйылды. Ошо турала киләһе яҙмала. Кояш ергә юлдар яға, шишмә аға сылдырап, сапаташта ялты юлдан құш тұса саптарады. Әбүбәкер мәктәбе уҡытыусылары балаларҙы төрлө яҡтан үҫтерергә тырыша. Шуға ла һынлы сәнғәт, әҙәбиәт, музыка өлкәһендә уҡыусылар яҡшы уңыштары менән ҡыуандырып тора. Шундай тырыш уҡыусыларҙың береһе Айһылыу Байрамғолова. Бала саҡтан йырлап үҫкән ҡыҙ төрлө сараларҙа ҡатнашып, еңеүҙәр яулап тора. Бына бөгөн дә уның шатлыҡлы көндәренең береһе. Ул Әлибай уҡыуҙары конкурсында ҡатнашып, шағирҙың һүҙҙәренә яҙылған йыр менән сығыш яһаны һәм ҙур бүләккә лайыҡ булды. Получила первое место, пела песню Кадира Алибая и учила стихи на английском. Я этому очень рада. Ну и дочь Кадира Алибая понаградила меня за это и дала мне за песню эту гитару. Вот. Яҡташыбыҙ Ҡадир Әлибаев Әбүбәкер ауылында туған. Ул башҡорт әҙәбиәтендә балалар яҙыусыһы булараҡ киң билдәле. Яҙыусылар союзы ағзаһы булған. Әбүбәкер ауылында уға арнап тәүге тапҡыр Әлибай уҡыуҙары әҙәби ижади конкурсы үткәрелде. Сараға килгән ҡунаҡтар араһында Ҡадир Әлибаевтың ҡыҙы Гөлсәсәк Әлибаеваның булыуы бәйгегә йәм ҡатнашыусыларға ҙур яуаплылыҡ өҫтәне. Бәләкәй балалар һымаҡ һәр бер туған шиғырына шатлана ине. Бәләкәй балалар менән матур итеп аралаша белде. Берәй баланы күрһә, исемен һорай ҙа, уның исеменә тура килтереп, 2 йыллыҡ йә 4 йыллыҡ шиғыр яҙып та ҡуя ине инде. Шиғыры шунда уҡ тыуа ине. Үҙенең шул ғүмерендә яҙған шиғырҙарының күбеһе туған ауылына, туған яғына, далаһына арналған ундай шағырҙар бик әҙер дип уйлайым һәм уның ниндәй генә шиғырын уҡыһаң да бүгенге көндә лә актуаль һәр бер һүҙе менә күңелгә үтеп инә инде. Ҡайһы бер шиғырҙарын уҡыған ваҡытта әҙерәк күҙҙән йәш тә сығып ала. Менә шундай матур тос һүҙле шиғырҙар инде. Районыбыҙҙың төрлө мәктәптәрендә белем алыусы уҡыусылар шағирҙың шиғырҙарын яттан һөйләү, һүрәт төшөрөү, Ҡадир Әлибай һүҙҙәренә яҙылған йырҙарҙы башҡарыу буйынса сәмләнеп конкурста ярышты. Һәр бер ҡатнашыусы әҫәрҙәрҙе үҙенсәлекле, матур, тәсвири итеп һөйләргә тырышты. Һөҙөмтәлә бер мәктәп тә бүләкһеҙ ҡалманы. Беҙҙең мәктәптә шиғыр конкурсы буйынса саралар бик күп кенә үткәрелә. Конкурста ҡатнашабыҙ, видео яҙмалар ебәрәбеҙ. Шулай уҡ Урал батыр эпосында ла быға тиклем дә ҡатнашып йөрөнөк йөрөйбеҙ ҙә ҡатнашабыҙ. Һәм тасуири матур итеп күңелдәренән сығарып ятлайҙар шиғырҙы. Телебеҙ, Алла бирһә, үнмәйәсәк, күрелмәйәсәк тип уйлайым мин. Белеп үҫәләр телде шиғырҙарҙы тасуири матур итеп ятлап. Ҙур ҡыуаныс мына бөгөнгө Әлибай уҡыуҙарында ҡатнашыуы менән ҡыуанабыҙ инде. Яҡташыбыҙ Ҡадир Әлибаевҡа арнап үткәрелгән Әлибай уҡыуҙары әҙәби ижади конкурсы бик йәнле үтте. Гөлсәсәк Әлибаеваның спонсор булараҡ алынған бүләктәре, шағирҙың тормошо менән таныштырған күргәҙмә һәр бер ҡатнашыусының күңеленә хуш килде. Нурия Байгужна, Винет Улыбаев, Гүлнәс Сурина, яңылыҡтар хеҙмәте, Әбүбәкер ауылы. Эскелек проблемаһы йәмғиәтебеҙҙә һәр саҡ көнүҙәк булып тора. Алкоголизм һәм уны профилактику мәсьәләләре тураһында Хәйбулла районының Әбүбәкер ауылы халҡы ишетеп кенә белмәй. Эскелекте тамырынан ҡоротоу эшенә тотоноп, улар бөгөн районда иң имен һәм сәләмәт ауылдарҙың береһе һанала. Ауыл халҡының айыҡлыҡҡа килеү юлдары хаҡында айырым яҙмыштар миҫалында киләһе яҙмала. Ташлығы бұй қайдары, әй мұйылық,
ташалаһы буй кайдары ерекелек. Айраны қалып ұшыма тұрлыққа, күндер бойы қыдырып еріне. Хасен Биловтың тауышы мұңлы, ердары халықсан. Шуға көрі, әуәзкәр ерсінің сығыштары тамашасы тарафынан әр сақ елі қабыл етілі. Егізінсі тектені қауған ерудаман әр уақыт уақиғалар ұртанында. Мұнда ол көгерсен районында елғамланып сағыш яға, мұнда енді бүті ауылдаштарымынан бірге ғытуы нормативтарын тапшыра. Бұны ол күтусі ройында район мәдіне көртусі қынанда барған қайрия тамашығында. Хасен ағай Белаловқа қарап, қасандар әскілікті қалышқан күшіні көд алдына келтіру ауыр. Әмі еші елан қолына өрліп, ұпқынға тәгіраған ешті келдары оның бүгін күлей қатырында. Әскілікке беріліп кеттім бір заман. Әдірек баяғы характер ұслағы енді. Мен шығы өйәді шол айтып өлем, өзімді өзім әрлейм. Баяғы немеген әшіліңді шол араққаға қайтып қалды бет. Отынап келіп, мұна шафер болдым, отынап келіп аударағың арақы, отынға барғың арақы, бесенге барғың арақы, шынан, анашынан кеттілі барды. Тойлар бет, оны тойлар, немелер, байрамлар әлі азналап болды бет. Шол түлкі әскілік, әскілік, кішіге көп керек ме екен, кіші батала қоя. Бір әр айымы ісімегейінім көзім асылып кетті, мотор дүния бар екен деп, шол ішке ебешіп кеттім, шол мотор деп дүния көтерге баяға тарышып, елдан ел енді. Туқанынсы елдар шауқым астында ешіл елан нықлы орын алғайын ауылдарда. Онан ұңғы елдардалы ауыл көбінда ештердің тек түшіріп алған қайфетті ғына еруі. Тіге ке бұл мүйіштерді түркімліп, кейіф сафа құрыслардың көбейуі ғадәти көрінішке өрілгейіні. Ешіл елан тырнағынан уақытында арынып, тұрмышқа айық қарашымынан баққан ауылдаштары бихисап қасен ағайдың. Олар металында ештер де, балалар да тәрбиелені. Айық, әудім, сәлемет тұрмыш яқлы болу тенденцияға күнден күн көбірек алмай бара ештерді. Кестерін ауыл клубында ұйылып, теннис, бильярд ойнай олар. Байрамдарда мәсетке ұйыла, гүрлетіп айық өмелерді байрамдарда қатнаша. Мәшіл арақыны қойғаныма 30 ел. Әлі қонақтарын үшін өткәрі өстелге қоядым ма, үске келмейм ма? Жоқ, ол қайда. Олмара, юбилейлерді құрбан салып қына өткәрі әді бөді, өзі біздің юбилейлерді өтті, әйе. Құрбан салабыды да, шол аяты құтып, шолай. Біз тоғанларды ұйырбы да. Сәске атқан уақытына тұра келді біздің ешілігі біз. Әскілік бейк шеп болды, мұна әдір ауылымыздың тұрмышы, әскілікті ауылымызда ешілер, ісмейлер, иманға қайтып, көп ешілер біз ұшы мәсітке үйрілер. Бізді істігінді уақытында әдір шол айтып, иманға қайтып, мұна иманға қайтаң, ол беш уақыт намаз оқыған, ол дүртін еткенде ісіргелі кішінің уақыты қалмай. Аллах субханалаға шо бізге айтқан бетінде беш уақыт намазды қалдырмай, уақытында намаз оқып, ораза тұтып, иманы болып ешерге керек енді. Атай абыройын ердер тәрбиесін арттыруға үйретілген ердер қоры үшлі ауылда. Биыл Айық ауыл республика конкурсында қатнашушы Әбубәкірдер айрылса өдімләшіп, сәлемет тұрмыш алып баруға үйретілген түрлі яқыл іш алып бара. Со времени участия нашего села в конкурсе жизнь, конечно, у нас тут кардинальным образом изменилась. Село как разбуженный муравейник, все заняты, у всех есть дела, всем интересно. Сегодня, мне кажется, нет ни одного неравнодушного человека, который остался бы в стороне, потому что каждый болеет душой за то, что мы сегодня делаем. Это ведь не просто конкурс прошел и все, это наша жизнь. И мы с этим конкурсом останемся жить и в дальнейшем. Бүтін халық әудем көтеріліп сақтатты әкті бұла. Ирдер, қатын қадар әр уақыт алда бетінде. Ирдер бүті әттігенде ауылыбызда, ауылыбыздың ирдері бүті әлі. Ниндегіні өмелер, ниндегіні сара өтмен, әр уақыт алдыңғылар әтінде келелер егіттері бәді. Патриоттық тәрбие беруді бір бүнелі жетіп алдық, сөнкі біз үлкен ештер ретіне еніп арабыз. Өзіз білгендері бізді ештерге еткіріге, оларды бігіректі әрмі сафыны әдірлі біздің езгі бұрысы бұл деп анайбыз. Тамырынан құрыну ауылда бұл зәхір деп әйтіп болмай әлбетті. Бармақ мінігіне ғанарлық бар ондай кішілер. Өз қанаты астын алып, дүйім көз мінен оларға ла айық тұрмыштың көркемлігін көрсетуге тырысады ауылдаштар.
Мәскәү бер көндә төтөлмәгәндәй, ныклы тамыр йәйгән эскелек проблемаһын юкка чыгару өчен вакыт та, бердәмлек тә талап ителәр. Әмма тамсылы бит тама-тама таш тишә, тимәк авыл халкының бу изге башлангысы өметһеҙ түгел. Айруса Хәсән Билалов кеүек өлгө булырлай кешеләр барда. Искән заман ул тамык инде. Ә менә аяк тормыш үзе ожмах. Менә ожмахта Аллаһ шөкер ожмахта утырам. Фәнилә Башырова, Илнур Крымгожин, яңалыклар хезмәте, Әбүбәкер авылы. 2023 ел республикабыда янтүяк өсөн файдалы эштәр йылы дип игълан ителде. Бул яһәттән Әбүбәкерләр үз өлешен индереү өчен ил һөйәрлек рухы һүнмәһен дип исемләнгән туган төяккә арналган укыулар үткәрде. Сарала өлкәндәр менән беррәттә балалар да сыгыш яһаны. Бул үтеп килгән болында туган ергә һөйү тәрбияләү яһәтенән бик тә уңышлы булды. Сыгыштардан һуң һәрбер Әбүбәкер кешеһенең күңелендә мин ниндәй данлыклы ердә яшәйм дигән уй тулгандыр. Мы хотели сегодняшним мероприятием поднять все воспоминания о наших корнях и чтобы передать это молодежи и чтобы действительно вот это прошлое наше жило с нами и шло вперед. Сарала ауылдың барлыққа келеуі, колхоз, сәйесі зұлым ұсырлары, ұғышқа теклімгі, унан хұңғы вақиғалар кіші язмашында ненде ет қалдыруы, күрініклі шақыстар турағында темылар көтәрілді. Хәрбір қатнашусы сығышына түплі әдірләніп келгәз, тамашасы оларды иқтибар мән тыңла бұлтырды. Мәселен, Ямил Балдыбаев районы бадың алдындығы колхозы Красный Добровольц тарихы мен таныштырха, Гүлзия Билалова оқытушылардың ауыл халқының білімін үстіруге зур үлеш индіруі турағында хөйләне. Біздің Әбүбәкер мәктәбендә оқытып кеткен күбіне вафат болған енді оқытушылардың ішіндерін барланын бар ауыр елдарда кішілерге аң білім беруден тоқтанбағандар сияси иқтисади мәселелерді аңлатуда партияға хүкіметке таяныс болғандар. Әбүбәкер ауылында бірінші тапқыр «Еті қыт» район телевизион проект бәйгеһе болып өтті. Ете күн дәвамында ауылдың иң уңған, иң сая, иң матур қыздары түрлі өлкәлә осталықтарын күрһәтте, яңы һөнәрҙәр арттырҙы. Был турала киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Айыҡ ауыл проекты сиктәрендә үткәрелгән Ете ҡыҙ район бәйгеһен асыҡ тип иғлан итәбеҙ. Ете ҡыҙ район телевизион бәйгеһен үткәреү идеяһы район мәҙәниәт йорто методисы Миңзифа Ибраһим ҡыҙында бер нисә йыл элек барлыҡҡа килә, тик төрлө сикләнеүҙәр арҡаһында туҡтатылып тора. Һәм ниһайәт быйыл уны тормошҡа ашырыу мөмкинлеге тыуа. Әбүбәкер ауылының ете һылыуҡайы башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарына хас булған һөнәрҙәргә аҙна дауамында өйрәнеп, үҙ оҫталыҡтарын күрһәтә алды. Әбүбәкер ауылы, Айыҡ ауыл бәйгеһендә ҡатнашырға булғас, беҙ ете ҡыҙ проектын ошо ауыл ҡыҙҙары менән эшләргә булдыҡ. Сөнки был ауылда әҙер, рухлы, матур, сая, уңған, егәрле, белемле ҡыҙҙар йәшәй. Хөрмәтле беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙ, һеҙҙе сигеү серҙәренә беҙҙең Ағинәйҙәр ойошмаһының ағзаһы Билалова Фәрзәнә Ғәлиәхмәт ҡыҙы. Инәйегеҙ һеҙҙе өйрәтәсәк янсыҡ сигеү серҙәренә. Рәхим итегеҙ, ҡыҙҙар, өйрәнегеҙ. Бүгін күп кенә ҡул эше оҫталары араһында сигеү сәнғәте айырым популярлыҡ менән файҙалана. Ҡасандыр тик көнкүреш менән генә сикләнгән сигеү хәҙер күптәрҙең яратҡан шөғөлөнә әүерелде. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары ла элек-электән сигеү менән шөғөлләнгән. Ете ҡыҙ проектының беренсе көнөндә ҡатнашыусыларҙы янсыҡ сигеү серҙәренә ауылдың Ағинәйҙәр ойошмаһы ағзаһы Фәрзәнә Билалова өйрәтте. Йәш ҡыҙҙар элек үҙҙәренә бирнәгә тип таҫтамалдар, яҫтыҡтар, ҡулъяулыҡтар, янсыҡтар сигеп, кейәүгә сығырға әҙерләнгәндәр. Үҙешле кеше дип һанай алам, сөнки мин бала саҡтан бергә лә яраттым, йырларға ла яраттым, шиғырҙарҙы ла яҙҙым һәм бөтә булған конкурстарҙа ла әүҙем ҡатнашып барҙым. Хәҙер ҙә мин үҙемдең колледжымда әүҙем студент тормошонда ҡатнашып барам һәм был конкурста ла мин үҙемде һынап ҡарарға килдем.
Бында бізді көп немәге ұрана біз башқырт халқының тарихына біз бетінде еніп, оның уғында тұтып қарайбыз, ұрсықларын да, оның тамағында бішіріп қарайбыз. Шының үсен мен бұл конкурсқа келдім. Құрметті бәді қыздарыбыз, бейгілі қатнашысы қыздарыбыз, әрді тағыла бір ғынау күті, еңіл түгіл ғынау бұл ұрсық илеу сірдәріне үрену. Бұл проекттің түп мақсаттарының біріхі халқыбыздың бұрынғы ұйлаларын тіргізу, келесік бұғынға хақылау һәм кеткіру, ештерге ұнытылып барған ұйлаларды, ғұрыф-ғадеттерді, халық традицияларының көркемлігін көрсету, хизметке һәм бұрынғы кис ұлтыруларға ішленген қул іштеріне қызыққану тәрбиелеу. Қул ұрсығы менен йөн илеу сірдәріне ләт түшіндік қыздар бәйге уақытында. Оларға бұл іштің нескәліктеріне ауылдың мәдениет хизметкәрі Остабика Гүзелә Әбубәкірова түшіндірді. Бәлекей сақтан бейірге яратам, тегірге, бішірем, көйттіріп. Шыл бұл бәйгілі мен өзімді көрәтірісін қатнашырға келдім. Башқорт қызым ғазиз, оңған үшлікілі болырға тәйшісін ке. Башқорттар олар нұқ өліктен келелер, әм бік батырдар олар тұрғанда бөте ел білі. Башқорт қыздары өзәрі емшақ болғалар да батыр болырға тәйшілер, сөнке өзілерін көрәтірге тәйшілер. Соңғы елдарда мәдәни генә түгел сәяси сараларда, телевиденияла, хатта урамда милли бидәүстәр таққан, милли бидәктәр менән баятылған кейем кейгән кешеләрді яш ұсыратабыз. Һәм бұл бізді бер дә ғәжәпләндермәй, киреһенсә, хоқлану тойғылары ғына уята. Халықтың мәдәни мирасын һаҡлауға йүнәлтелгән бәйгеләр, этник мода конкурстары ла яш ойошторолоп тора хәҙер. Шул уңайдан ҡыҙҙар да Нәйлә Билалова ярҙамы менән заманса стилләштерелгән селтәр эшләргә өйрәнде. Заманаға ярашлы етіп, зауық мұнан кейінерге яратам. Стилімді башқорт элементларын қошып, ол алқалар, тушілдіріклер, оның түрліхін ішіліп түрлісі сама мұнан. Шоу өзіздің қалықтың элементларын үстіп кейінерге яратам. Қатын-қыздың іштен тыш, ең көп вақытты қайда өткенлігі һәр кімгә мәғлүм, аш-һау бүлмәһендә әлбиттә. Бер төркем ғалимдар асыҡлауынса, заман хужабикәһе 3 йылдан 18 йылғаса ғүмерен плите артында үткәрә икән. Шуға күрә уның бешереү оҫталығы ла ғаилә тормошында мөһим роль уйнай. Бәйгелә ҡатнашыусы ҡыҙҙарға өйгә эш итеп яратҡан ризығын бешереү алып килергә бирелгән ине, һәм уларҙың барыһы ла был һанауҙы лайыҡлы үтте. Мин Сибай ҡалаһында техникум колледжында оқиым, поварское дело,
тамақ бешерге яратамыз. Шуның үсін Баварской делаға бардым. Шул унан башқа мен шуғалланам ғурат түшірам, һәм спорт мен занимаюсь, и йога мен. Үдімді ғынап қарарға ойланым, кішілер мен аралашып, хөйләшіп, кіші көрерге, келерге болдым. Әхәдір біздің қыздарымызды келәхі ғынау күті. Келәхі ғынауымыз бөдің биші кері деп аталы. Биші кері сәрләрін әхеті район мәдәниет жүрді қызметкәрі қалық ижады бойынса білгіз Минзифа Ибрагим қыды үрәтәсәк. Бүшік ярдары иң бұрынғы фольклор жанрдарының біріхі. Бұрын-бұрындан баланы сәңгілдәкке халып бәуіту, тылсымны сара, түрлі үшінолдарға бәлі юла болған. Улар ярдамында әсе өзінің балағына туған тілінің назын, күйдәрдің мұңын, әсе үрегінің саф хүйуін, изгі тілегін еткіре. Бүшік ярдары баланы ұратып алған тире юн, хайвандар, құштар менен таныштыра. Оларды тыңлап, кіскей үндәрді ишіте, қабатлай тілмәрін байыта. Әзәлерді тауға қыл, тау япырағын ашағын, біздің бәбі йоқлағын, бәу-бәу-бәу-бәу. Өнердер алдым, сигірге, юнилерге, оқтан атырға үрендім. Келесекте, бұлар мені керек болсақ, дейлейм. Қалық яшәһін, оның мәдениеті бұғаттар арасында ұнытылып қалмаған үшін, ол тоғызарған бейудердің юғалмауы шарт. Бейуді қалықтың яшәу рәуіші, рухи қиметтері, құлық фиғилі, барығы ла сағылыш таба. Башқұрт қалық бейудерін башқарғанда біздің милет қатын қыздарына хас сифаттарды, олардың матурлығын, нәзәкәтлігін, ұялсанлығын, саялығын, шаянлығын көрһәтеу. Бейу қоюсы Әлфиде Ултырақовының түп мақсаты болды. Ол қыздарға бір күн үсінде бейу үйретіп те үлгірді. Стерлитамак қалаһындағы мәдениет һәм сәнғәт колледжының актер осталығы бүлігінде 3-нсе курсында оқыйым. Оқудан тыш мен бейергә, ярларга яратам. Бәлекәй сактан төрле конкурстарда катнашып йөрәнем. Бул бәйгегә мин килдем, сөнки бул бик кызык һәм урысса әйткәнсә, опытты зурайта. Һәм элекке ахиреттәр менән күрешеп аларга килдем. Элегерек башқұрт қатын қыздары ер-егеттері мен бір рәтті хаба ерігін, ұқ қазақтан атқан, хатта хуғыштарда ла қатнашқан. Олардың француз яуында қатнашуы хақында ирәмәл ерінді ла ерлана. Ұқ қату мәргенліктігіна түгіл, нықлықты ла талап ете. Оқсы қатын қыдын ғыны ғұрур, қарашы ұт хамақ болған. Қазіргі заманда бұрынғы ғұрыф ғадаттарды тіргізу яхәтінен республикаға оқтан ату бойын сәттің әректер бәйгілер ойыштырыла. Еті қыз проектінде қатнашушылар да өз мәргенлігін текшіріп қарай алды. Ауыл старысты Рамазан Назаров оларға оқтан ату бойынша осталық дәрісі өткерді. Мен Сибай Сәнғәт колледжында 3-ші курста вокал бөлігінде білім алам. Гитарала ойнайым, фортепиано, биейім, ерлайым. Түп хүнәрім менің ер. Бұл конкурста мен өзімді ғынап қараға келдім. Мен оқты бірінсеге тұтып қараным. Бик ауыр, тек мен оқшаны. Ниһайәт, 7 күн дәвам иткән телевизион проект үтәдәгенә лә якынлашты. Баһалама агзалары конкурсанттарды төрле номинациялар һәм урындар яулавы менән котлап, бүләкләп үтте. Кызлар барлык һынауларды ла лаеклы үтеп, яңа шөгыльләр арттырды. Оештыручыларга уларды баһалау авырга туры килде дигәргә була. Чөнки һәр бер кыз еңүгә ирешергә тырышты. Шулай да кызлардың арасында мәргәнлеге менән аерылып торган Назгүл Ултырақова иң күп мәре йыеп бәйге иңүчесе дип табылды. Район конкурсы 7 кыз проекты бик матур үтте. Миңа оқшаны, мин нык шатмын.
қатнашқан өсін. Бөте қыздар афарин біз берішменік. Әбібәкір ауылы халаудары өздерінің бар яқтан да келгенліктерін ізбат етті. Һәм мәртәбәле Айық ауылы республика конкурсында қатнашушы ауылдарына өз өлештерін ендірді. Диля Фазылова, Маргарита Тихомирова, Илнур Крамғожин, яңалықтар хезмәте, Әбібәкір ауылы. Ошының менен бүгінгі сығарылыш тамам. Хәйірле ял күндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.